everyone, this is Binita and welcome back to my channel. So this video will be an exciting one for all the makeup lovers. I am gonna do a very simple and easy black smoky eye look. In this video, I'll not show you the base part properly. I'll focus more on the eye part. And yeah, I'll try to link all the products in the description below. If you want, you can check it out. So without wasting time, let's get started. মই হেয়াৰ বেণ্ডাল ফাৰ্ষ্টত লগাই লৈছো যাতে চুলিত মেকআপ না লাগক বুলি আৰু মেকআপত যোনটো ফাৰ্ষ্ট প্ৰডাক্ট ইউজ কৰিব লাগে হেইটো হল ময়শ্চাৰাইজাৰ সো মই ইয়াতে নিভিয়াৰ লাইট ময়শ্চাৰাইজাৰ লৈছো So after applying the moisturizer, I am taking a lip balm. I am applying Himalaya cocoa butter. You can apply anyone which suits you. So after that I am taking concealer from LA Girl Pro Conceal and with the help of this angular brush, moi mor eyebrows shape diasu. Eitu process korile basically apunar eyebrows shape to dhuniya ke ulai. আৰু যিমানখিনি আপোনাৰ আইব্ৰাউজৰ তলত যিমানখিনি পিগমেন্টেশন আছে হেতু ঢাকি দিয়ে কনসিলাৰে আৰু তাৰ পিছত মই এটা ব্লেন্ডিং ব্ৰাশ লৈ পেলাই কনসিলাৰখিনি ভালকে ব্লেন্ড কৰি আছো যাতে মোৰ স্কিনত ভালকে মিক্স হৈ যায় আৰু মোৰ ব্লেন্ডিং কমপ্লিট হোৱা পিছত আকৌ হে কনসিলাৰ টু লৈ পেলাই মোৰ আইলিডছত লগাই লৈছো যাতে যেতিয়া মই আই শ্যাডো লগাও তেতিয়া আই শ্যাডোৰ কালাৰটো বেছি ভালকে জিলিকি পৰে আৰু ব্লেন্ডিং কমপ্লিট হোৱা পিছত মই আইব্ৰো ব্ৰাশে মোৰ আইব্ৰোজ গিটা ব্ৰাশ কৰি লৈছো তাৰ পিছত মই আইব্ৰো কাৰণে মোৰ মিস ক্লেৰ আই শ্যাডো প্যালেটৰ পৰা এটা ডাৰ্ক ব্ৰাউন শেড লৈ পেলাই মোৰ আইব্ৰোজ বনাইছো এইটো নহয় কি আপোনাৰ লগত আইব্ৰোজ কাৰণে এক্সট্ৰা আই পেন্সিল হ'ব লাগে যদি আপোনাৰ লগত ডাৰ্ক ব্ৰাউন শেড আছে আপোনাৰ আই শ্যাডো প্যালেটত তেন্তে হেইটো আপুনি বনাব পাৰে সো আফটাৰ দ্যাট अगेन আই এম ব্ৰাশিং মাই আইব্ৰোজ তাৰ পিছত মই মোৰ বেলেগ এটা প্যালেটৰ পৰা ব্ল্যাক কালাৰ লৈ পেলাই ব্ল্যাক শেড লৈ পেলাই অকমান ওপৰৰ পৰা জাস্ট এটা ভাল এটা পিগমেন্টেশন আহিব কাৰণে আইব্ৰোজত লগাইছো ওপৰৰ পৰা বেছি নহয় So now comes the eyeshadow part, which is the main focus of this video. Here too I'll be doing the black smoky eye look in this video. Tar agot black shade luar agot palette to pura moi orange color shade eta loi blending brush e dhuniya ke blend kori mor eyelid shot first a color to blend kori lom tar pisot I am taking this colossal kajal Maybelline's colossal kajal and applying in my lids এইটোৱে মই ভালকে ব্লেন্ড কৰি ফাৰ্ষ্টত কাজল is the best thing which will help you to make smoky eye look যদি আপোনাৰ লগত ব্ল্যাক কালাৰৰ আই শেড নাই তেন্তে কাজল আৰামছে ইউজ কৰিব পাৰে খালি আপুনি ভালকে এক ব্লেন্ড কৰিব লাগে সো আই এম ব্লেন্ডিং উইথ দিস অ্যাঙ্গুলার ব্রাশ এট ফার্স্ট কাৰণ ইয়াৰ কলোসেল কাজলটো অকমান ওয়াটাৰপ্ৰুফ হয় অকমান হাৰ্ড হয় ব্লেন্ড কৰিবলে সফট ব্ৰাশে সো আই এম টেকিং দিস অ্যাঙ্গুলার ব্রাশ এট ফার্স্ট এন্ড স্মজিং ইট ভেৰি নাইসলি আফটাৰ দ্যাট মই ইয়াতে এটা ব্ৰাশ আছিলে মোৰ আই প্যালেটত তাৰ এই অকমান কোমল কোমল পাৰ্টটো যোনটো হয় হেতু লৈ পেলাই ভালকে আই এম ট্ৰাইং টু ব্লেন্ড এন্ড আফটাৰ দ্যাট I am taking this black shade from this Revolution X Tammy palette and blending again. So again my dangor blending brush loi pelai bhalke blend kori asu ate upor phale ending to line eta thaki na jay tar pisot ako tolor phaleo kajol lagai asu tolor phale logwa pisotu bahut bhalke smudge koribo lage nohole sokure tol phalor border ote thaki jabo kajol tu তাৰ পিছত স্মাজ কৰা পিছত যাতে বস্তুটো বিওপি না যায় হে কাৰণে মই আকৌ প্যালেটৰ পৰা ব্ল্যাক কালাৰ শেডটো লগাই লৈছো তলতে তাৰ পিছত আই এম টেকিং দিস গোল্ডেন গ্লিটাৰি শেড এন্ড এপ্লাইং ইন দা কৰ্নাৰ অফ মাই আইজ অকল কৰ্নাৰতে নহয় অকমান কৰ্নাৰতকে ওপৰতো এপ্লাই কৰিছো যাতে চকুটো পুৰা ব্ল্যাক হৈ না যায় and you can see এইটো গোল্ডেন শেডে চকুটোত বহুত ধুনিয়া গ্ল্যাম এটা প্ৰভাইড কৰিছে
তাৰ পিছত মই ইটো চকুটো কৰিছোঁ হেতু খালি মই ভালকে দেখুৱাই দিয়া নাই কাৰণ সেম মেথডতে কৰিছোঁ আৰু you can see in the video so ইয়াতো মই হে গোল্ডেন শেডটো লগাইছো in the corner of my eyes and after that চকুটোৰ লগত আইব্ৰজ অলপ বেছি পাতল লাগিলে কাৰণে মই টাচ আপৰ কাৰণে অকমান আইব্ৰজ আকৌ লগাই ললো after that I am curling my eyelashes with the help of a curler and after that mascara লগাইছো যাতে fake lashes লগাওতে মোৰ real lashes kin তলত থাকি না যায় then I am doing my base makeup for that I am applying primer of purple Then I'm concealing my under eyes. As I said, I'll not show properly about my base makeup in this video. So I'm concealing wherever it is needed on my face. And after that I'm blending it properly with a blending brush. And I'm contouring my face with Wet n Wild contouring palette. So after contouring my face, মই loose powder লৈ পেলাই য'ত মই conceal কৰিছিলোঁ তাতে লগাই লৈছোঁ and then I'm taking this Maybelline ka Super Stay foundation আৰু মই য'ত concealer লগোৱা নাছিলোঁ তাতে লগাই লৈছোঁ foundation টো ভালকে blend কৰি লৈছোঁ নেকত লগোৱাটো বহুত important হয় অকল ফেসত লগালে বহুত বেয়া লাগিব আপোনাৰ মুখখন দেখিবলে ফেসৰ শেড আৰু ডিঙিৰ শেডটো completely change হৈ যাব এই কাৰণে একদম নেপাহৰিব ডিঙিত লগাবলে so after that I'm again contouring my nose আৰু মই এটো Wet n Wildৰ setting spray লৈ পেলাই মোৰ makeup base makeup set কৰি দিছো then after drying I have applied blush on my cheeks and on my nose tip and now I have applied this false lashes on my eyes so you can see বহুত ধুনিয়া glam এটা provide কৰিছে lashes এ মোৰ চকুত আৰু smoky eye look টোক মানে extra glam এটা provide কৰিছে so here comes the best part and the last part not last second part the highlighter and then the last one is lipstick তো মই ইয়াতে ইউজ কৰিছো Maybelline Super Stay Matte Ink or এটা nude shade lipstick যেহেতু মোৰ আই মেকআপ ডার্ক হয় সো মই লিপছত nude shade ইউজ কৰিছো এইটো লিপষ্টিক অলপ বেছি পাতল লগাৰ বাবে মই আৰু এটা লিপষ্টিক এড কৰিছো অলপ বেছি নহয় সো I'll give in the description box and my makeup is completed তো এই লুকটোক আৰু বেছি গ্ল্যাম বনাবলে মই ব্ল্যাক কুৰ্তা পিন্ধি ললো and I have paired the silver oxidized earrings with this kurta final look I tried to make it easy as much as I could if you guys like this look and this video please give this video a big thumbs up don't forget to subscribe my channel and please share this video as much as you can so I'll see you guys in my next video till then bye bye take care love you